Yn debiwdau BFD, pwy yw dim cyntaf? Llyfr oddi BFD. Pwy sy'n casau taco mwyaf? Llyfr oddi BFD. Hi yw'r casineb mwyaf o BFB. Llyfr oddi BFD. Dyw'r dorf ddim yn ei hoffi hi, gwelwch chi. Llyfr oddi BFD. Ha ha ha. Llyfr oddi BFD. Llyfr oddi BFD. Llyfr oddi BFD. Llyfr oddi BFD. Ha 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 ha. Beth am ymuno fy nghlwb casau taco? Helo Giati o ddi BFB sydd dwi ti heddiw. Byddwn ni wrth fy modd yn aros i sgwrsio, ond mae'n rhaid i mi fynd i gwrdd â Lollipop. Dydw i ddim eisiau iddi werthu fy organau ar-lein. La, mae taco yw'r person gweithaf erioed. Beth yn y llyfrgell? Ble mae Lollipop? O na. Lollipop. Sy'n wedi marw. Pedwar, ad fwy a Lollipop. Na. Pam lai? Dwi ddim isio. Gwna hi nawr. Beth yn y byd sy'n bod yma? Lollipop. So twy ti nôl? Marw llyfr. O diar. Lollipop, please, paid â lladd mi. Gawn te. Aros beth? Rwy'n wedi ebullio. Byddai'n darllen fy ngeiriadur. Aros munud. Beth yw'r gair yma? Dingaling. Wel, am air doniol iawn. Dora. Dda. Beth ydi dingaling? Sunei esebeinek. Ti'n anfuddiol. Sunei esebeinek blin. O wel, dingaling. Lollipop, drych am fy ningaling. Beth? Mae dingaling yn mor flasus. O dwi'n wrth fy modd gyda dingaling. 8. Gelli ti stopio dweud 8. Na. O, mae ganddi llyfr dingaling. Ti'n dim dwyed, mae gen di llyfr dingaling. Dwi'n eisiau dingaling hefyd. Na, ti ddim yn teilyngu. Dwi'n wrth fy modd efo Nadolig. Mae'n siŵr well na dingaling. Si mae llyfr? Helo na llif. Wyt ti'n cynhyrfus i Sean Corn dod? Ti'n siŵr? Ie, pam? Sean Corn dim yn bodoli. Sean Corn dim yn bodoli. Ie. Wel, cymera ofal nawr. O, beth a fi wneud nawr? Mae gen i syniad. Barod. Hwyrach y noswaith honno. Ho ho ho, ho ho ho, ho ho ho. Beth? Sean Corn, ond ti'n yma.
Oes, mae'n fi, Sean Corn. Ho ho ho. Galla cael anreg. Siwr. Waw, diolch Sean Corn. Oes, nawr cer. Hei Sean Corn, ble mae fy anrhedu? Beth amdanau? Beth am ni weld beth ganddo Sean Corn i chi gyd? O Duw, beth nawr? Aha, pethau cwmwl. Diolch Sean Corn. Beth o'n i feddwl? Rhoes bethau cwmwl i gyd dim ond i wneud pawb yn hapus. Ydw i'n mynd yn wallgof. Chi'n efallai hefyd mynd ar drws. Dyna beth sy'n ar ôl. Llyfr fe wnaethos ti ei golli. Roedd e yma yn union fel y dywedais. Rhoddodd anregion i ni i gyd. Roedd yn joli ac roedd ganddo far. Roedd ei drwyn yn fawr ac roedd ganddo fochau rosi. Roedd yn gyfeillgar ac yn garedig. Ac mae Sean Corn yn... Wel, o leiaf mae hi drosodd. Ond, beth yw hwn? Annwyl Llyfr, diolch yn fawr am dy help. O ti wedi bod yn ferch dda flwyddyn hon, cofio'n cynwest Sean Corn. Ho ho ho. Wy'n mynd ysgof siwr iawn. Hei teledu, mae gen i rhywbeth i ti. Beth yw hi? Y virws o mi mae'n marw. Y beth? Hwn, Beth mae'n... mae'n dweud gen ti munud i dynnu'r ffôn gof cyn yr virws yn dod. Oh, yn pa iaith? Dwi'n meddwl ef sydd o Tsieina, felly Ffrangeg dyfalaf. Ffrangeg. Felly, beth ti'n meddwl? Oedd hwn ofnadwy. Oedd ddim amser i dynnu'r ffôn coff mas. Biost gen ti funud? Dim ond 20 eiliad roedd hwnnw. Do, munud. Llyfr, gweli di cloc. Gweli di'r ail law. Ail gysoda hi i 30 eiliad. Gwelais yr amserydd arni hi. Ti'n eisiau 3 munud? Ail gysoda i 30 eiliad. Iawn ty... Tria hi nawr. Nawr dwi'n angen ty... Ond mae'n dweud y peth un fath eto. Wel, mae hwnnw ddim yn wedi gweithio. Aros, ella dodwn y rhifau yr ffordd arall. Tria hi nawr. Wel, mae'n edrych i fod yn gweithio'n grand. Mae'n ddim yn grand, a nawr y fideo plagus hwnnw sy'n chwarae yn fy mhen. Just cael et gwared ar hi'n barod. Iawn ty... Be yw hwn? Ffon goff swniadau mi. O na mlaw. O taco, sut beth yn wneud fi'n drych yn ddrwg? Nawr ti'n cael yr halen. Amdani. Beth yn y byd? Hei lollipop, Beth? da ni ddim trosleisio'r ffieidbeth hwn. Diolch beth. Dwi'n wedi ebullio. Ei llyfr. Beth ti'n eisiau? Tyrd David. Cam. Tybed beth deigryn sy'n gwneud. O, iawn ty... Helo deigryn. Sut wyt ti? Haia, dwi'n iawn. Beth jyst ti'n wedi gwneud? Beth wyt ti'n feddwl? Ti'n wedi siarad. Ac Dyna. Anhygoel. Oedd yn arid i ti weddi. Oedden. Beth ti'n isio? Tir. Dere deigryn, dweud hi. Gael hi ddim siarad. Oes, gall hi. yn wir,
Beth ti'n isio? Dweud hi. Gelliadfio lollipop. Wi'n meddwl mae hi'n wedi marw. Dim problem. Mae fy ngwaith yn gorffen. Diolch. Gwych. Nawr i ddiffodd fy nhanau'r llais. Weli ti'n hwyrach. Beth y nawr? Dyma set karaoke, canon y fori. Ti'n siŵr llyfr? Ydw, nos da. Nos da. Sa un gallu cymryd y sŵn mwyach. Bydd hi byth yn stopio. Ni'n angen gwneud rhywbeth amdani. Beth dyn ni mynd i wneud? Hi'n gyrru ni'n feddyliol. Sa'n gwybod. Mae rhaid i ni dod yn lan at y llif. Oedd rhywun gweud fy enw. Dewch mlaen bois awn ni tu allan. Mae'n ddiwrnod braf. O, hei llyfr. Ha, torres gair. Nawr chi'n angen tallu am gledys i'r penod. Ha. Da ni ddim talu hi. Na i. Reit, beth awn ni wneud amdani lle? Dwi ddim gwybod. Mae gen i syniad. Dau do ni gorau glas. Dewch mewn, gorau glas. Gorau glas i dau don. Darlennaf chi'n glir. Dau do ni blas i oilberi. Dewch mewn, blas i Dwi oilberi. ddim ateb i glas i oelberi. O, ti'n blasu fel i oilberi sy'n wir. Paid â gwneud hwnnw eto. Sori. Beth yw'r plan? Mae llif yn ei ystafell, felly mae gen i blan yn barod. Cam 1, dwi'n agor y drws i adael ni mewn. Ond ni angen y drws ddim yn gwneud sôn, felly mae rhaid i fi defnydd wedi deugain. Cam 2, mae lollipop yn dal gen llif agor. I wneud lle i'r ffroenell y hwfer. Cam 3, mae deigryn yn signo'r mwg mas gyda'r hwfer. Cam 4, genhadaeth a gyflawnwyd. Oedden ni gwneud hwnnw i gyd nawr. Ie. Ar y lleiaf oedd ddim cymryd hir. A hi, cawsom y mwg mas. Beth amdano'n fy mwg? Cawsoch nhw fas? Do. Waw, diolch. Mae'n y lleiaf gallwn gwneud. Roedd y mwg yn blinderus iawn. Ie. Am esmwyth.